Клуб ҫурчӗ хӗллехи вӑхӑтра хутӑнмасть. Ҫуркуннепе кӗркунне вара ҫумӑр анать. Ҫутӑ, сасӑ оборудованийӗ пулманран уявсем ирттерме май ҫук. 10 ҫул каялла чылай клуб пирки ҫакӑн пек пӗтӗмлетӳ тума май пулатчӗ. Юлашки ҫулсенче вара вӗсене ҫӗнетес тӗлӗшпе ятарлӑ программа ӗҫлеме пуҫларӗ. 5 ҫулта 130 клуба юсама май тупнӑ. Кӑҫал тепӗр 29 клуб учрежденине ҫӗнетмелле. Ҫак тӗллевпе 22 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Ҫӗрпӳ районӗнчи Кӑнар поселокӗнче ӗҫсем пуҫланӑ ӗнтӗ. Ҫӗрпӳ районӗнчи Кӑнарти культура ҫурчӗн сӑн-сӑпачӗ чуна ыраттарать. Хӑрушла юхӑнса кайнӑ вӑл. Хуралса кӑвакарнӑ стенасем, кивелсе юрӑхсӑра тухнӑ сӗтел-пукан. Культура вучахне ҫутҫанталӑк газӗ илсе ҫитерейменрен хӗллехи вӑхӑтра кунта шӑнса ӗнтӗркесе каймах пулать. Ҫурт тӑрри юхӑннине пула ҫумӑрта унта шыв анать, юр кӗрет. Ҫакӑн пек условисенче, паллах, ӑҫтан йӗркеллӗ ӗҫлӗн-ха? Сывлӑха хавшатасси те инҫех мар. Республикӑн культура министрӗ Вадим Ефимов Кӑнар поселокӗнчи юхӑннӑ культура ҫуртне юсаса ҫӗнетес ӗҫ мӗнле пынипе тӗплӗн паллашрӗ. Ара ӑна 1991 ҫултанпа пӗрре те юсаман-ха. Ӗҫӗ вара кунта чылай, тар юхтармалли пайтах. Чи кӑткӑсси – ҫурт тӑррине витесси. Унӑн калӑпӑшӗ 800 тӑваткал метрпа танлашать. Ҫавӑн пекех 300 ҫын вырнаҫмалӑх куракансен залӗ, ташӑ кружокӗн пӳлӗмӗ тата таврапӗлӳ музейӗ те юсав ӗҫӗсене кӗтеҫҫӗ. Паян эпир пӗринчен, вӗсенчен пӗринче, ҫак 18-шӗнчен Ҫӗрпӳ районӗнчи Кӑнар ялӗнчи культура учрежденийӗ те ҫак модернизаципе ремонт ӗҫӗсен программине кӗнӗ культура учрежденийӗ. Кунта паян куртӑмӑр ӗнтӗ, юсав ӗҫӗсене пуҫланӑ. Кӑҫалхи юсав ӗҫӗсемпе палӑртнӑ тӑрӑх кунта ӗнтӗ малтанласа ҫак ҫуртӑн тӑррине юсаса ҫӗнетме палӑртса хунӑ. Кӑнарти культура вучахне йӗркене кӗртмешкӗн хыснаран 700 пин ытла укҫа уйӑрнӑ. Юсав ӗҫӗсене кунта тӑрӑшакансем те питӗ хастар хутшӑнаҫҫӗ. Ҫак ремонта Логунов Дмитрий Алексеевич предприниматель туса пырать. Паянхи куна 25% ҫак ӗҫсене туса пынӑ. Значит, ҫак ӗҫсене тума Министерство культуры урлӑ 718 пин тенкӗ панӑ. Хамӑр бюджетран 198 пин укҫа выделять тунӑ. Ҫитес вӑхӑтра кӑнарсене ҫӗнелнӗ культура ҫуртӗнче кӗтсе илме ӗмӗтленеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Александр Петров.